Вон кхин ховш хӀумма а дац, 44-го года дӀа а доху. Суна дерриг а дисдалле, цхьа хӀума хан ца хи. Хо хьаьшарх. ГӀазакхи чу бахкар. Хьалха ялхош чу вен цкъа. Юха уьш ара бовле. Ара бовлча юха уьш ара бовле, дӀабовле кхин диккин хан яра, кхинаш чу бахке. Шайна кхинаш хьа чу бахкина юха. Кхера дале, хӀунда ца хойра цара, хӀунда гӀерта тхеш, байан, дайан ваьхку те бахаш, иштта и хьал дара цогахь. Адам гӀошах ца тохира. Иштта шайгара хьал дийца, хӀунда ду шу, шу мича хьаьш дара, нахара хӀун яра, нах багӀойла шуьга, абургаш пхи бийцаш хилла хир бу-кх цо. Нах багӀойла шуьга. Ца багӀора тхога нах. Тхога мила чу багӀора, тхан вариг бен, тхан вариг вагӀора, вацара, тхан вацара алира, алара-кх. Кхин маттанаш ца хера. ДӀадохуш ду шу, арадахуш ду, чуьра арадахуш ду аьлча. Муха арадахуш аьлла, хӀинца цхьаъ вагӀар вон, дӀакхайкхур ду шу. ДӀакхайкхийна, дӀакхайкхийна, дӀа а дигна, дӀакхача, стаг вали. Шу кхузарна дӀадахуш ду, дӀадигуш ду шу. Доха а ма доха, делха а ма делха, шу делхича, хӀунда дича, шу дицур долуш дац аьлла. ТӀаккха делхан де а дац, буьйлабалан де а дац, иштта биссина бара-кх, гӀаддайнера-кх, гӀаддайнера-кх. Кхин тӀехь хила йис яц уьш. Кхин хӀун дара-кх, гозе ма диссина, да, дац. ХӀара дуьне ма латта долуш дацара. Эргуне кхаччалц гӀаш дӀадигира-кх тхо. Кхин шега дӀайохьа ца ло-кх аьлла, хьовда чу бажан хьовда дуй, аса хьовда чу вахьайлира цо. Аллахь, цхьаннен дукха вай аьлла, вахьайлинчунна тӀе а вахана, хьалаэций тхан дас. Аса цо маре а йоллира, схьаелира кхин йоӀ. Цхьа а кхачийна, йоккха а хила, яла, хӀинца тӀаьхьа бен яла а ца яли. Йоккха стаг а, воккха стаг а шиъ дара кхаьчна. ХьадагӀуш, новкъахь шиъ а вахьа дожира аш. Кхин шаьш некъ бо ца ло шайга аьлла. Эццахь диссара кхаьчна. Цхьа йоккха стаг хьаягӀуш цара. Кхин дӀаяхалуш яра цара. ДӀаяхалуш яра, и герстона охьайиллира-кх. Верриг вийна валле, дӀакхоссариг дӀакхоссина. Оцу поезда тӀе хьала а даьхна, юха оцу поезда дӀадигира-кх. Вай, Дели, ва Дели. ГӀо дела, Дели, гӀо дела. Ай, дуьне дан дара. Каста-кастина поезд соцуй. Оцу поезда тӀе нах бераш вахьа даха, дукха бераш вахьа дахий. Юха массара уьш байина бигина бахаш, иштта дӀадигнера цхьа ша хилира. Со лакхахь кхин шиъ яра. Важарий со баккхий бара-кх. Ден нах суна цхьа тӀех дага ца даха хӀуманаш йицъелла со. Йицъелла. Уьш дагадеъча, сон елхам бен дог дац. Чийхура дӀасаяллачул тӀаьхьа, маттахь яллачул тӀаьхьа, дӀаса хьала ваха яллачул тӀаьхьа, чийхо бора-кх. Тхо дӀакхаччалц кхо-виъ ден ван а вацара. Баллера-кх. Воллерг ваха а ваккхий, цара латте ваха а вуьйш. Поезд тӀера охьаваккхуш вара, воллерг охьаваккхуш. Воллерг тӀаьхьа витура. Кхин хӀуманаш ца хеара суна. Наоборот, хьуна батиг цхьацца кусок эццо лора-кх тхуна яа, батиг хи хӀума. Хи санна кара чорпа яра, куршка чу Ӏоттича, куршка хьала а ца йиш. Цхьацца къурд вала лора тхуна, кхин ца лора. Кхин хьуна мичара яа хӀуманаш яцара. Валлер маллаш ваха а йитира, гӀел валлер ваха вуьллура латта. Иштта хӀуманаш гойна-кх, бала а баллера. Гуйнаш ас дийца а аьлча, стега ца дийцало вагӀу. ХӀинца болчушна хале ца гойна хьуна. Чамалга алуш маттиг яра. Чамалган алуш. Эццахь ваха дуьйцу тхо. Тхо дӀакхаччалц хьарахь. Иштта санна йоккхунчу яра чу ча а тасийна. Кхин тӀе тасийна, тӀе дилле хӀума яц, хӀума дац, тӀе тасийна ча долуш. Эцу тӀе, ча тӀе чу дахийла, чу а дахна. Юха цигаран хьала а гӀовттийна тхо. Хьовда дуй, бажани хьовда. ДӀадуьйшина, кӀел йиллина тӀе тасса хӀума ца, оцу хьовда чу а дахна, оцу хьовда чу дӀадуьйшуш дара тхо. ТӀаккха юха цхьа ши стаг чу а веана, цаьршимма. ДӀадагӀур дара шу? ДӀадагӀур дара аьлча, тхаьш дайина дигу моттуш. ХӀан-хӀа, кхуза Ӏай ду тхо аьлла, оцу хьовда чу а даьлла. Оцу хьовда чу ваха хьовжина Ӏийра тхо. Сибре бахча тхо виъ дезалхо вара, дай-наной а дара. Оьзда нах бара тхо. Виъ вашина юккъехь. Тхо дӀакхаьчна кхо стаг дӀакхаьчна тхо. Тхо тӀаьхьа баланаш буй, овш бигна детдоме. Дуккха а ма бара, цхьа тхо ца хилла ма ца Ӏара уьш. Харенаш гойна хьуна. Кхин го маттиг яц уьш. Бала ма ца валле, кхин дерриг хилла. Сожа ма яра тӀехь. Иштта хало гойна, хӀунда ду вай? Гойнарг гойна далле. ХӀинца кхин дан са гуьйцу хӀума дацара-кх. ХӀара дуьне ма хӀума яц, хӀума яра, Дела юкъа. Ча хилур ватасна, ча дӀе кегоча цу юкъахь канаш кардора. Уьш хьала хьоде яхуг. Пазат чу а дохке, хьадахьара. Дукха вара, юха а долхара хьаза. Шайна го, и даханай тхо хаьча цу нах буй гӀазакх. ЧӀогӀа еттара тхуна. Эци даханай хаьча. Мичахь дахайтора, цига даха а ца дахайтора. Балха вахара аша, балха вахара, балха. Шешина балха дӀасарна. Шишана чорпа лора. Шишана елла чорпа тхуна за а яхьаш, тхо кхо-диъ бер ма дара. Цхьацца къурд байтора цаьршимма тхуна. Къурд а байтира, иштта дӀадийра цара. Дела лелойна-кх, бала байна-кх. ХӀинца юкъехь йолу хӀума ян ца ваш, са иштта кур бу нах. Хало хир суна дийца. Дала вайна ма гойтойла, везин Дела. Дала вайна ма гойтойла, везин Дела. Дала диканиг гойла вайна, везин Дела. Дала дикачу балхе кхачадойла вай, везин Дела. Баккхайн нах бу хӀинца кӀарас санна болу кагий нах. Цара йохкина цхьа тӀехдовлуш, шина чу цхьа иштта кора дара, корах йихкина тӀалхигаш яра. Делахь, хӀунда те аьлла, Дела дӀа бакъ ма ду. ХӀунда те аьлла, хьавозна хьаяьккхича, тӀеюху ма яра. Ерриг йоханех. Ахьа эцна, ахьа эцна юха. Хьаяваш, цу шина гӀазакхечунна гон гойна, тӀаьхьа вена хьаяхна, еттина, еттина. ТӀалхигаш дӀа а яхна. Юха тхан воша вара, воккха воша, Хьажмирза бахаш. Ткъа цунна тхуна етташ гон гойна. Сайн Дала ма гӀо хьо, ара вац со кховна со. Шуна дина лекхаза ян латте, царах лата латте. Юха кхин латте вен ца вийра цара, хӀун хилира ца хаьа. Иштта бала гойна шуна ца байна хьуна бала, тхуна гойна бала шуна ца гойна хьуна. Валлахи, ца гойна. Иштта хала яйна, бала а байна, бе бала а ца балле. Дала кхин ма гойтийла вайна, везин Дела. Дала ма гучулойла вайна, везин Дела. Кхин а вайна ма гойтийла, везин Дела.